Abakwatsirwe aba babaire bamara ebiro birikuhika bina omu kaduukuru ka poorisi ya Hoima batakareebekireho omu kooti ekireeteire abahagizi b'ekibiina ekya National Unity Platform kutaahirira ekitebe kikuru kya poorisi eki barikugira ngu aba barekurwe ahonaaho. Omunyamateeka Kato Ronald Rwahwire kandi orikwenda entebe y'omuny'eishengyero ahabwa Hoima City West arugireyo yashoborora ngu okubiika abantu aba batakareebekireho omu maisho ga kooti n'eky'obuhenda biragiro. Nimukimanya kurungi ngu ebiro by'okwezi mwenda Okitoba eba independence. Tukateekaniza omukoro gwaitu, omukoro gwaitu ogu polisi yagubulokinga, twaija aha polisi hanu twabagamba baki bagubulokingire, bagaruka aha ground babulokinga ground bakwata n'abaana. Abaana abakora ebyabo, abakusemererwa ebyabo ahabw'okuba kikaba kiro kikuru, baabaihayo. Abaana tibamanyire eki babakwatiire. Kuruga Kyakana, abaana banu babaire ha poliisi. N'obwire bwa hati tibakaihayo ogu abaana banu. Gumizemu yaashoboorora pooriisi arikugira ngu abakwatsirwe aba bashemereire kurekurwa ninga bakabareeta omu mbuga z'amateeka beitu kutari kubareka omu kaduukuru aka pooriisi. Security organ erugeyo egambire abazaire abaana bari nkaha. Erugeyo eyoreke abazaire ngu abaana wewe tukabakwata tukubatwara mu kooti baitu tibaina ti kooti yoona ekyo teina na fayiro mu kooti oseye fayiro nekaguza habwaki nkusaba abaana bange abaana ba nup nkoku batukwasire nabazaire mutahwa amaani mutahwa amaani bageza kutumara amaani ngu ekiro kya Robert Kyagulanyi akwizira hanu tube tuhoire amaani. Abandi banyakibiina ekya nup nikwo baagumizamu n'okutiinatiinisiriza ku baaza kurekuraho akesharingo barikugira ngu abantu aba babarekure ahonaaho. Bakakwata abantu abato baitu abantu 18, bataisirweho basatu, basigara 15. Bakamarayo bagenda mu kiro kya kataano. Tukusindika meseji hali poliisi nyenkya obu batakubataisa Hoima egenda kwaka omuuro. Nyenkya obu batakutaisa abaana abo, itwe nkaitwe abataka tugenda kukuraho amateeka agaitu kuba tulengere okugumisiriza batusindikire mu kooti tusibire mu kooti bangire kutaisa abaana. Reero twingire okwenyamira kwingi muno kuruga omu security oba n'ebitongore bya gavumenti ebi twikara tuniire nitubyesiga muno kyonka nibitudisapointinga at the last hour. Twikiriize nti twabahuriza kya reero abo burungi obu obagondeze tukoparatinge nabo. Turi bantu barungi abakugondeza kukoparatinga kwonka purezidenti atugambire Tube bantu abahurize nikwo nitupevinga ekitukugendamu omu maiso. Omu kugambaho n'omugambirizi w'eihe rya pooriisi ey'ekicweka ekya Albert Ainomuhoima erikushangwa, Omukuru Julius Allan Hakiza aha simu yaashoboorora ngu okukwatwa kw'abantu aba nikumanywa omu mateeka kandi nibaija kureetwa omu kooti omu bwire butari bwa hare batyo bavunaanwe emishango erimu okukoraho enkambi ezitarikwetegyerezibwa, teireho na n'okwerundaana omu muringo gutarikushobooroka. Have 14 suspects and these are suspects who claim to be belonging from NUP party. These 14 suspects were arrested last week on allegation they were having illegal processions in town, unlawful assemblies and What we did we had to arrest and charge them so they are with us anytime from today they will be appearing in court. Gashakwa Gad asaba habwa Tayari West omuri Hoima.